Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, ul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is i ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Ggriɣ-d deg Rebbi tlufa, di ddunit-agi n leɣrur. Am win ɛerqen isedyar, anida yerriɣ d ugur. A Rebbi ɛzizen ayen akka, tiɣri-w tedda d uẓerẓur. Aql-am yesɣi gar isufa, gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Gugmeɣ rɣiɣ deg unaɣur. Ur ǧǧin imezwura ɣef ddunit-agi n lehmum. Yak si zik akka i telḥa, tewwir am teḥbult n uɣrum. Tarbegt ɣezzifet ass-a, anef ad yesserwet umcum, ad ifares kan taḍsa, skud mazal tagnit tdum, skud mazal tagnit tdum. Tiɣri n lejruḥ-iw terɛa, deg wul-iw terra-d ṣṣut. Asirem-is ddreɣ yettwarkeḍ, seg wasmi s lexdeɛ yemmut. A lḥif rẓag deg-m lqut. Xas akken aṭas n wuguren i txedmeḍ deg tmeddakelt-iw. Acu kan ur ndimeɣ ara mi k-ssneɣ. Jamais yiwen yendem ɣef tmussni-w. Lǧerra-w tesserbaḥ umazal. Skiddibeɣ ara fell-ak, a? Si zik i bɣiɣ ad k-issineɣ. Ɛni tesliḍ yis-i? Ur twalaḍ ara ɛni aṭas n yimeddukal i ɣ-icerken? Faysal, Didin, Ṭafu, dɣa ur fhimeɣ acu i t-yenɣan. Ǧǧan-aɣ deg-sen, ǧǧan-aɣ. I tura, ad ɣ-d-tiniḍ melmi ara nečč seksu-inek keččini neɣ mazal? Seksu. Yemma teffeɣ si l'hôpital. Nekk ad rnuɣ kra n wussan ad awiɣ yemma. Acḥal n tegnatin i qubleɣ, yiwet ur tt-ugadeɣ. Lmut ur tt-ttagadeɣ ara. Acu kan rrwaḥ ar wexxam-nni yessefcel-iyi tigecrar. D acu ara teggadeḍ? Xas ma tenna-yas d netta i yewten s lmus, ur tt-tettamen ara. Lhedra-agi acḥal aya ur tt-id-nniɣ, u ɛawdeɣ-as-d. Ad tugadeḍ seg wass-nni d asawen. Leḥsab akken i yi-d-teḥkiḍ, Yelli-s tedderɣel fell-ak. Amek i k-qqaren akkenni? L'amour est aveugle. Wagi ini-t-id u ɛawed-as-t. Ala nekk d-k a Ḥakim. Ur nesɛi ara win ara ɣ-iḥemmlen. Teẓriḍ, bɣiɣ ad k-d-iniɣ yiwet n tɣawsa, umeɛna ala Tamila i tt-yeẓran. Ini-d kan, tessneḍ ad yi-ttɛawadeɣ, neɣ acḥal akka neqqar akka? Bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer Fransa, ad kemmleɣ leqraya-w dahina. Sɛiɣ xalti akked xali dahina, ad rreɣ ɣer-sen. Ur ẓriɣ ara ma ḥkiɣ-ak-d fell-asen. Iban akka am-d-inin ruḥ-d. D acu ssneɣ les immigrés-nneɣ. Ussan amezwaru am d-ssulen leḥrir. Après teẓriḍ akk amek. Ula d nekk ur ten-ttdiṛunjiɣ ara, ur ttɣimiɣ ara aṭas dahina. Mi zemreɣ iman-iw ad ruḥeɣ. Tesɛiḍ la bourse? Ah, n wudem-iw la bourse. Impossible. Xalti tesɛa un grand magasin n yiceṭṭiḍen n tlawin. Ma ruḥeɣ ɣer dahina, ad xedmeɣ ɣur-s, en même temps ad qqareɣ. Ṛṛay lɛali, mmerzgi. Umeɛni, ayen akka k-d-nniɣ ad yeqqim gar-aneɣ, parce que mazal ur ṭṭifeɣ ara la décision ma ad ruḥeɣ neɣ xaṭi. Truḥeḍ neɣ xaṭi? Amer nekk imi d-ɣli l'occasion-agi, tout de suite ad bduɣ abrid. Xemmem mliḥ. Ad s-xemmemeɣ. Acḥal i k-id-yusa ara Sifax-agi a Ɛina? Dayen twalaḍ, si tiyita-im ar l'hôpital, ar l'intervention, melmi ara d-yas? Nniɣ ma berda ad d-nsawel, tessawleḍ-as. Ur yestufa ara, yettheggi lmimuṛ-ines. Sels-an a yelli. Wagi ma tenniḍ-d d aqcic, d aqcic. Mačči am... Semmum teččina-yagi? Semmumt a yelli, ih. Lehdur-iw i isemmumen. Ay a baba, mmuteɣ si ɛeggu, teẓriḍ. Ziɣ yessefcal yinig. Kemmini meqqar testeɛfuḍ. Wanag nekkini, ččan-iyi lecɣal. Lemmer meqqar i nsemmed 10 wussan, nekkni yiwet n ddurt ɣiwel ɣiwel. Teẓriḍ ḥwaǧen-iyi di ccarika. U yerna mačči d ayen ara rǧun. Tura aql-i weḥd-i. Am ubedda ara nekker ɣur-s anwa ara ibedden? Ula d keččini, ur ẓriɣ ara ayɣer i tḥerṣeḍ iman-ik. Tura kan i d-nekcem ar wexxam, mazal ur neqqim ara s lewqama. Ẓer, nekk ilaq ad awḍeɣ ɣer ccarika, sin akin ad ɛeddiɣ ɣer Ḥuriya ad d-awiɣ ɛemmi Mziri. Wellah ar xas a Kamal, teẓriḍ, cedhaɣ-t aṭas, aṭas. Yerbeḥ, akka ihi, ar taswiɛt. Ar taswiɛt. Ala slama, ala slama, si Dda Ziri. Tcebbḥeḍ-aɣ-d axxam a Dda Ziri. Lukan ad teẓreḍ acḥal i k-cedhaɣ ur tettamneḍ ara. Ay, yemma, yemma, ur ttmajiniɣ ara akk axxam-agi mebla yes-k, teẓriḍ. Allah ibarek, aql-ik tessefraḥeḍ, teḥliḍ ur kul a Dda Ziri. Cedhaɣ-k aṭas, aṭas. Labas? Ha? I Ḥuriya tbedd ar ɣur-k akken ilaq? Ad tettbaneḍ Allah ibarek, teḥliḍ akk. Iyya-d, iyya-d. Yella wacu am d-ḥkuɣ. Acu ay d-ḥkuɣ? Ya, rwaḥ. D acu? Ẓriɣ anta i d-mlaleɣ ass-a. Anta? Lwiza. U yerna zeɛma cennef. Ur tedwar fell-i udem-is. Aql-i rekmeɣ! teǧǧiḍ, d tiwumi tiḥsifin-agi irkelli? Ẓer ttwajerḥeɣ ɣer daxel, u lǧerḥ ur nḥellu. Nettat temlal-ik-id tefka-yak-d ameẓẓuɣ. Kečč mkul ma ad tt-id-temmagreḍ akka i thelkeḍ iman-ik. A lukan ad ak-tfiq, d nettat ad d-ittruḥun ad k-id-tettmagar. Ihi ma ur s-qliɛeɣ ara tameẓẓuɣt-agi, wi ḥettbarek d Kamal. Umneɣ-kem ad tettgallaḍ akk akka. Ihi ma akka win yeffɣen axir. Sani ad truḥeḍ tura, tkecmeḍ yerna d iḍ ad d-iteddu. Winna d ccɣel-iw. Amek a Dda Ziri, cedhaɣ-k aṭas aṭas. Ay, acu akken i truḥeḍ ad yi-d-tiniḍ? Akka hina bɣiɣ ad m-d-iniɣ ameɛna a yelli, ur d-rennuɣ ara uguren-iw, aql-ikem ad teswejdeḍ di lbak. Aql-ikem tenniḍ-t-id, xas kfu-t-id. Ass-agi mugreɣ-d baba-m. Ay Kahina, iberrem-id s yiwen uberrem, armi t-weḥceɣ. Leḥḥuɣ ad tezziɣ ɣer deffir-iw, ugadeɣ ad yi-d-iḍfer. Ayɣer ad kem-id-iḍfer? Ciṭuḥ-nni n lxiḍ i yellan gar-awen yesɣers-it. Ur ẓriɣ ara a yelli, tikkelt-agi ugadeɣ-t. Tessneḍ baba-m a Kahina, ixeddem ara lḥaǧa ma ur s-isseḥseb ara. Acu ara tugadeḍ? Ur yesɛi d acu yezmer ad m-t-yexdem. Ur twaliḍ mi d-iwala leḥḥuɣ ulac acu i yuɣal? Ay Kahina, amek tamuɣli-s ur yi-d-imuqel? Tebɣiḍ ad m-t-id-iniɣ a yelli? Di leɛmer ur cikkeɣ di baba-m. Meɛna tikkelt-agi tiyita-nni n lmus yettekka deg-s. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ baba d-iceggɛen aceffaren ad kem-iwet? Xaṭi, xas akka d yir lɛebd, lameɛna ur yessewṣal ara iman-is ad yexdem annect-agi. Sel-d, sel-d a yelli. Yemma-m, di leɛmer i tt-xedɛen iḥulfan-is. Kečč ur iɛeṭṭlen ara di Fransa, ad iniɣ yella kra umaynut. Tesserwa-t Tinhinan. Tkemmel fell-as Lwiza. Lwiza? Ayɣer, d acu i k-texdem? Mmugreɣ-tt-id. Udem-is yeṣfa am zzit. Yerna tbedd, tesbedd lqedd-is, tmuqel-iyi-d, tdewwer akkin. Tinna nniɣ-ak ad tt-neǧǧ i Fiṣel ad d-yedhu deg-s. Ma yella d nekk i ihummen d lexbar n Tinhinan. Uma la kra umaynut yellan fell-as. Ha kan yella umaynut. Meɛna ur ḥṣiɣ ara ma deg-s nnfeɛ neɣ ala. Wwḍeɣ ami d anda i tezdeɣ dihin. Acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Seqsaɣ taǧaret-is. Tenna-yi-d tella tezdeɣ dagi. Meɛna attan truḥ ar Lezzayer. Wira ṭṭef iman-ik. Attan di Wehran. Di Wehran? Yernu Wehran meqqret a Kamal. D annect-nni la ttxemmimeɣ ula d nekk. U yerna tenna-yas ruḥeɣ ad d-aɣeɣ une pharmacie. Ad taɣ une pharmacie? Ma akka tessawleḍ? I umeddakel-iw. Allô, Faisal. Bɣiɣ-k ad yi-tḍebbreḍ uṭṭun n tilifun n yiwen n umeddakel-iw di Wehran. Nassim, ah. Ẓriɣ ibeddel-it. Meɛna ḍebber aqerruy-ik, ḍebber-iyi-t-id. Anwa Nassim-agi? D ameddakel-iw yettɛac di Wehran. Yessen-itt tazniqt tazniqt. Tazniqt tazniqt. Mačči axxam axxam. I wass-agi daɣen d acu-t? Ah, ass-agi. Am tefka timseɛreqt. Ma tufiḍ-tt-id, am xelṣ acu m-yehwa. Acu mu qqaren tukernit n warni tewweḍ s yiɣ n lḥenni? Ṭumaṭic. Taṭumaṭict. Ufiɣ-tt-id. D acu-tt? Tafeqqus. Tafeqqust. Kahina! Ǧerrek ur k-ɛqileɣ ara. Ǧerrek ad ttwaqqad umi keččini! Ad keččini tewwet s lmus! Ad keččini! Selka! Selka! Serra! Cfiɣ fell-i xaṭi! Amek ara k-ttuɣ, amek ara ttwaqqad umi mini bac ad xeddmeḍ akken yiwen am-agi? Acu kem-yuɣen? Acu xeddmeḍ akken yiwen am-agi? Ad tt-id-wten iman s lmus, Kahina! Ad tt-id-wten iman s lmus! D tamesluft! Yemma-m! D wagi i yewten yemma-m a Kahina s lmus! Acu yellan dagi? Iwet-iyi-d s lmus. Iwet-ikem s lmus? Ruḥ d kemmini! Ur ssineɣ i tessin. Tzemmeḍ fell-i di lbaṭel. Mačči acḥal aya seg wasmi i d-iwet s lmus. Cfiɣ ɣef uqadum-is d netta. Tamesluft. Ceggɛet-iyi-d takeṛṛust, illa amenɣi dagi. Tamesluft! Acu txeddmeḍ akken yiwen am wagi, Kahina a yelli? Qqim. Qqim. D acu yeḍran? Iwet-iyi-d s lmus. Amek? Iwet-ikem s lmus? Mačči ass-agi neɣ iḍelli ḥaḍer i t-id-iwet. Acḥal ayagi? Tura dayen ḥliɣ. Yella wacu i yuker mi kem-iwet s lmus? Mačči d takerḍa, ulac d acu i yuker. D acemma i yebɣa ad yecmet aqadum-iw. Asmi teḍra tedyant-agi, tcekreḍ fell-as? Cetkaɣ fell-as a ḥaḍarat. Meɛna imiren ur cfiɣ ara fell-as, ur t-ɛqileɣ ara d anwa-t. I wass-a, amek i teḥsiḍ d netta? Amek i ḥsiɣ d netta? Ur tettuɣ ara aqadum-is. Am akka t-walaɣ yekcem-d akked yelli, mmektaɣ-t-id. Am ass-agi ad d-ilḥu deffir-i, ad d-ittazzal. Zziɣ ɣer ɣur-s a ḥaḍarat, iwet-iyi-d s lmus, lukan ur sbeɛdeɣ ara aqadum-iw ad d-tesseɣrit dagi. Iḥun Rebbi iḥuza-yi di temgerḍt-iw. Yerna d axelleṣ i t-xellṣen i wakken yusa-d yecmet aqadum-iw. Askiddib! Mačči d nekk! Susem, mi k-id-wwḍen wawal-im la d-hedren. Ad qqaren yettwaxelleṣ. Anwa akka i ixelleṣ? Ur zmireɣ ara dagi a ḥaḍarat ad k-d-iniɣ d anwa. Ur sɛiɣ ara ttbut fell-as, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ d anwa i t-ixellṣen. Tiyita d-qqaren d wagi, ulac ccek deg-s. D wagi a ḥaḍarat, d wagi, ur tettuɣ ara aqadum-is, d netta. Yemma, d acu-ten lehdur-agi? Kahina, Kahina, ẓriɣ d acu akka d-teqqareḍ neɣ xaṭi? D acu tesɛiḍ ad d-tiniḍ ɣef wayen i d-tennam ass-a? Ad k-qqareɣ mačči d nekkini. Tebɣa kan i sbab tiyita-agi fell-i nekkini. U tkerh-iyi. Tebɣa ad tefreq nekk akked yelli-s. Hḍer-d kemmini. Acḥal akka tettnadi ssebba, attan tufa-d tagi. Ass-nni mi tettwet, anda telliḍ? Ass-nni lliɣ akked yelli-s. U nella deg umkan yebɛed mliḥ ɣef anda teḍra tedyant-agi. Amek teẓriḍ amkan anda tettwet? Amek ara ẓreɣ a ḥaḍarat? D yelli-s i d-iḥkan kullec. D tidet. Akken i lliɣ nekk yid-s. Kahina. Kahina, acu akka d-theddreḍ a Kahina? Suref-iyi a yemma. Lameɛna ur kem-ttaǧǧaɣ ara ad tkecmeḍ ɣer lḥebs i lbaṭel ɣef wayen ur yexdim. D acu tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ a Massa? Semmeḥ-iyi, ulac acu ad d-rnuɣ. D ayen kfan lehdur. Suref-iyi a yemma, ttxil-m, suref-iyi. I kečč, yella d acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ i wakken ad t-txedmeḍ? Ala, ulac. Wali kan ma yella tekfiḍ yid-i nekk i wakken ad ruḥeɣ. Tzemrem ad truḥem. Tura fehmeɣ-kem a Massa. Ruḥ kan s leɛqel. Leḥmeq diri-t. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Mazgim, qabel ad truḥeḍ ad tkemmleḍ leqraya-m dihinna. Thennaḍ. Imi sɛiɣ le choix am wagini, ayɣer ara ɣulleɣ iman-iw? Tidet. Ur teẓriḍ tenɣa-yi la routine dagini. Acimi teqqareḍ yeɛni Rebbi la routine? Teẓriḍ acu i yesseɛyuyen? D lehdur n medden. Akked daɣen kan timetti ur terḥim ara. Ayɣer? I medden? Kul wa yettɛic iman-is a Tamila. Amarezg-im kan tesɛiḍ xalti-m am kemm. Ad iliɣ ɣur-s kra n wussan dayen ar d-izmireɣ i yiman-iw, u yerna ad xemmeɣ di lmagaza ɣur-s. I wakken ur ttiliɣ d taɛkemt fell-as. Ihi dɣa dayen, ceggeɛ-it kan ifut. Nceggeɛ. Wiza, slam a Naṣir. Lxir kan kem-id-iwwin. Ruḥ Ferḥeɣ ad kem-ẓreɣ seg yelli kem-id-ufiɣ, ara ass-agi ad tt-ẓreɣ lukan ur ẓriɣ ara amek. Tḥusseḍ ɛni yis-i? Acu kem-yuɣen ɛni? Atan yembeddal akk uqadum-im. Acu yuɣen a Naṣira? Ayen yeḍran ass-agi, tettuɣal ddunit-iw kamel. D ayen iɣeblan ɣef medden irkelli, mačči siwa kemmini. Aɣbel-iw meqqer. Mačči d ayen ara n-teḥku. Kahina, ur d-ɛqileḍ ara ɛni? Xir-aneɣ. Ɛeddi-d a weltma, kcem. Akker a wlidi, taqeccar teqcer yid-k. Mer d lebɣi ur wwiḍeɣ ara wanect-agi lḥif. D tanyir-iw i d-yennan akka. Awal ahan tenniḍ-t-id d ṣṣeḥ. Ameɛna a weltma, ẓriɣ d acu ara m-iniɣ a Naṣira. Win i m-iferḥen, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa. Win ur m-nefriḥ ara, wekkel-as Ṛebbi, si Ṛebbi sebḥanahu ul-is terniḍ. Mačči fell-i i tuɣ. Ɣef Nabil meskin. Yeḥwaǧ leḥnana. Yerwa lḥif deg uxxam n ɛemmi-s. Ad yeddu ar berka imeṭṭi. Ur ttezmir iman-im, ur ttarra ara s ul-im. Ukan am Nabila Naṣira, teẓriḍ mliḥ, tefkiḍ-as leḥnana am yemma-s neɣ akter. Deg uxeddim amek dayen tura imeṭṭawen? Ddeqs-iw, xeddmeɣ deg uxxam n yemɣaren. Nitni ḥwaǧen-iyi, nekk ḥwaǧeɣ aṣurdi. Nekk ad rnuɣ akka tilifun-agi ad yettzuzzun fell-i nnhar kamel. Teẓriḍ d anwa-t meqqar? Ur ẓriɣ ara a Naṣira a weltma. Nekk ur ẓriɣ, aql-i cetkiɣ fell-as. Mačči kan d ayagi. Am d-iniɣ. Ur ẓriɣ anwa i k-id-yettceggiɛen les messages. Qqaren-iyi-d fares ddunit-im uqbel ad ɛeddin iḍarren-im. Xeṣṣar-iw. Ayen d acu txedmeḍ ɛni? Ulac acu xedmeɣ a Naṣira, ulac acu xedmeɣ. Yiwen uqerru ay yeqqar beddel axxam-agi, ruḥ ad truḥeḍ aniwer nniḍen. A Lwiza, nekk ad ruḥeɣ, yegguni-yi ubrid. Ad kem-isemḥen a Naṣira. Tesɛiḍ aɣbel, tusiḍ ad tesmeḥseḍ i iɣeblan-iw. Ulac aɣilif. Hay, kem-ssuseḥqeɣ ɣer tewwurt. Ttḥadar iman-im a Naṣira, ttsellim ɣef Nabil. Qqim di lehna, ttsellim ɣef Kahina. Ruḥ tura. Terriḍ iman-im teṭṭseḍ? Akka! D acu? D acu? Ass-agi ad tt-fruɣ akked-m a Kahina. D netta neɣ d nekk? Teẓriḍ ur zmireɣ ara ad ssemgardeɣ gar wul d tasa. Ad theddreḍ ɣef wul a yelli. Ula mi sxerben ddunit-im a Kahina. Ad kkseɣ, ad kkseɣ, ad wecmeɣ, ad cellɛeɣ azal n lmelḥ, ad fkeɣ i uqjan ad ččen. Ayɣer akka ḥercaweḍ fell-i, ayɣer? D yir zzerriɛa am baba-m, ha? D amafya i m-yesḥercawen. Ixdem-iyi ccama a Kahina, ur tekkes ara ddunit-iw kamel. Mačči d amafya, d kemm i d-igren fell-as annect-agi i wakken ad tferqeḍ yid-s. Ah! Wwḍeɣ yiwet am kemmini sagi ttrebgi-k mrebba. Ad tceɛleḍ allen-im fell-i wi d-terreḍ awal. Ɛyiɣ, ɛyiɣ! Mazal melmi ara teɛyuḍ. Mazal melmi ara teɛyuḍ, tura am d-stufuɣ. Tura ad textareḍ. D nekk neɣ d netta. Xtar! Ihi, mi akka! D netta! Ya Ṛebbi, ya Ṛebbi, acu k-xedmeɣ mi tesseɣliḍ iɣeblan-agi ɣef ddunit-iw, ayɣer? Ula d yelli n tɛebbuḍt-iw, ula d yelli n tɛebbuḍt-iw tuɣal-d am yizrem s yiri-w. Kahina! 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 Lḥaṣul, est-ce que ur tettu ara la carte d'identité, mleɛnaya? La carte d'identité. Ziɣ la carte d'identité truḥ-iyi. Ur ẓriɣ ma deg uxxam i yi-teɛreq neɣ berra i yi-teɣli. Kif kif, lɛaca les bêtises. Lpirmi, tesɛiḍ lpirmi? Yella. Xlaṣ ihi, kif kif. Fell-as i ttekleɣ, d ayen akk ur nudaɣ ara fell-as. Azekka ihi, yak. Azekka imir ɣef 9 di tɣiwant. Mami ma tebɣa ad kem-twali. Aya, dɣa sawḍ-as sslam, teẓriḍ acḥal aya ur tt-ẓriɣ ara d ayetna. Xedmeɣ azekka tura d ayetna. La texsa-yi toujours qqareɣ-as ur testufa ara. Ihi, qqim di lehna, ttḥadar iman-im. Aya, bye bye. Ya Ṛebbi, ncallah d Kahina, ya Ṛebbi. Allô? Allô? Oui. Anwa keččini? Acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i? Acu teḥwaǧeḍ ar ɣur-i? Wi k-ifkan tilifun-iw? Ayɣer i d-tessawaleḍ i nekkini? Ma tebɣiḍ ad tessawleḍ, ruḥ ad tessawleḍ i yergazen iḥeqqaren n tlawin. Ǧǧiɣ-d ugadeɣ-k, ur k-ugadeɣ ara. Ur tezmer ad tessawleḍ ɣer tilifun-agi-inu i k-nniɣ. Yebɣa yesderwec. Yebɣa yesderwec. ما خط مراسلك مغلق أو خارج مجال التغطية. ستستقبل رسالة قصيرة عندما يصبح مراسل. Ayɣer i txeddmeḍ akka a Kahina, ayɣer? Ya Ṛebbi. Siwel-as, siwel-as. Ahat yettu-yaneɣ. Allô? Oui, a Muḥ, anda telliḍ akka? U yerna nekkni nettarǧu-k. Acu-t? Qqim kan dinna, qqim dinna ur ttbuj ara, tura k-in-awḍeɣ. Qqim dinna. Tesɛiḍ lḥeqq kečč dinna yeqqers ṭṭbel-is. Nekkni nettarǧu-t dagi, netta iruḥ ar Mumu. Nekk ur ttedduɣ ara yid-k. Ruḥ ad truḥeḍ weḥd-k. Dɣa tagi ala ass-a. Mulac kul yiwen deg-neɣ ad yeɛqel abrid-is. I nekkini ɛni akken wen-ihwa kan ara lḥuɣ? Taswiɛt-agi ulac anwa i iɛeqleɣ, ah? Amek i yehwa ara telḥuḍ. Amek i yehwa. Ǧǧiɣ-ak lehna. Nabil! Nabil! Efk-d uportable-ik ad siwleɣ i umeddakel-iw. Amek i k-d-heddren, efk-d uportable-ik ad siwleɣ. Ruḥ, inani a Rebbi yetthuḍ ara. Nɛem, efk-d uportable-ik. Akka. Yax, ad k-ṭṭfeɣ. Azul. Azul a Kamal. Ala, mačči tura ad d-truḥeḍ. Kala deg yiḍ. Ini-d, yefka-ak-d Faysal uṭṭun n tilifun n umeddakel-ik n Wehran? Iceyyeɛ-iyi-t-id leɛca. U tura kan i yeffeɣ. D win i yeffɣen tura d Faysal? D win. Ini a Kamal, yella kra umaynut ɣef tinna? Amaynut sɣur-k keččini akked umeddakel-nni-inek. U yerna ass-agi ur k-ttserriḥeɣ ara, ama tenniḍ-iyi-d d acu k-icudden kečč akked Tinhinan. U d acu k-texdem akka tceḥneḍ annect-agi fell-as? D tamacahut. U meqqret. U nekk ur stufaɣ ara. Rẓ tawwurt-nni, rẓ-itt-id. Nabil, d acu k-yuɣen? Ad k-qqareɣ d acu k-yuɣen? Ayɣer tettruḍ? D Yuba. Tennuɣem diɣ? Ala, tilifun-iw yerẓa. Ccah, ccah, apurṭabl d ajdid. Fakk imeṭṭi. Ad d-ikcem ad nwali. Yezga iḥqer-iyi. Ur d yemma neɣ baba ulac. Ula d gma iḥudden. Ur d-qqar ara akka. Nḥemmel-ik u nɛuzz-ik merra. Ma d Yuba, tura ad d-ikcem ad twaliḍ acu ara s-xedmeɣ. Daymen akka i d-teqqareḍ acu s-txeddmeḍ. Rju kan ad d-ikcem, rju. Iyya ar da! Acu ma s-txedmeḍ akka i uqcic? Ɛlac terẓiḍ apurṭabl-is? Netta i ileḥḥun d deffir, tura yeɣli, yenna-d kečč i t-yerẓan. Ma ɛenda, netta i d-iḍeggren u yerna semɛem-d. Ur tettamen ara, iwacu ad t-ḍeggreɣ? Dayen a mmi, tura ur ttru ara. I yeshel lbaṭel. Dayen, susem. Susem tissin yid-wen. Fakket-as biddeɛ fell-i. Awi-d apurṭabl-nni. Nekk ara t-id-ixedmen. Ḥwaǧeɣ win i sleɣ di sin. Awi-d apurṭabl-nni. Ziɣ iruḥ akk. Maɛlic, ad t-id-xedmeɣ. Ur ttaggad a Nabil. Ad t-id-xedmeɣ, ad t-id-rreɣ d ajdid akken yella. Ma d keččini, ahan, ma truḥ-ak. Tfehmeḍ? Ur ttagad a Dda Ziri, ncallah am ass-agi ad teḥluḍ, ad tuɣaleḍ ad tbeddeḍ ɣef iḍarren-ik am zik. Ur ttqelliq ara iman-ik. Allô? Azul a Tinhinan, amek tettiliḍ? Ih, sawleɣ-am-n zgelli. Ha? Ala, bɣiɣ kan ad m-iniɣ belli Kamal atan iruḥ ar Wehran. Ih, ad tafeḍ ar ɣur-i d-yusa. Ih, yella wi s-yennan anda lliɣ. Ẓid acu am d-iniɣ. Ah, berka tibbuhelt-inem, ula d kemmini d ccɣel i yesɛa dinna. Ah, d amesxer kan ttmesxireɣ yid-m. Ula d kemmini a wi s-yinin anda lliɣ. Aha, ah. Nniɣ-am, ur twaliḍ acu cedhaɣ Daziri. Ih, telha tagi. Ih, meqqar ad d-aseɣ ad ken-waliɣ, ad ken-ṛwuɣ. Ḥader kan ad d-mlaleɣ yid-s deg ubrid. A Tinhinan, akka cwiya mnawdeɣ, yak, ur d-cugguɣ Daziri, bye bye. Daziri. Daziri, d acu k-yuɣen? Ur ttagad, aql-i ar ɣur-k. Ur ttagad a Daziri, ur ttagad.